Шупашкарти Контур суту-илӳ комплексӗнче иккӗмӗш ҫӑкӑра халалланӑ курав малалла ӗҫлет. Хӑйсемпе Раҫҫей регионӗсенчен тата Беларуҫ Республикинчен килнӗ 85 компани паллаштарать. Паян унта ҫӗрулмине тирпейлес ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Ҫавӑн пекех вӑрлӑх туянма май пур курава манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина та ҫитсе курчӗ. Пӗр-пӗрин ӗҫӗ отрасльте ҫӗнӗлӗхсем пирки пӗлме май паракан курава Чӑваш Ен вунтӑваттӑмӗш хут ирттерет. Пӗрисене ҫӗрулмин ҫӗнӗ сорчӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ, теприсем ӑна ҫитӗнтермелли технологисене тӗпчеҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем курава кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе курса калаҫатпӑр. Вот халь пирӗн тата семенной картофель кунта анчах мар сутмалли пур, тата нумайрах та. Вот ҫавсене сутма ытти регионсен ҫыннисемпе те калаҫрӑм. Пӗринпе калаҫса хутӑмӑр. Даже 200 тонна таран ҫӗрулми вӑрлӑхӗ илеп терӗ. Чӑн пек вара мана питӗ килӗшет тесе шутлап. Халь ҫуркунне ҫитсе пырать, укҫасем кирлӗ, удобренисем илес пулать, топливо илес пулать. Куравра ҫӗрулмин тӗрлӗ сорчӗпе паллашма пулать. Кашни мӗнпе уйрӑлса тӑнине специалистсем ҫийӗнчех ӑнлантарса параҫҫӗ. Самар облаҫӗнчен ҫитнӗ предприяти, сӑмахран, грант ятлине мухтать. Тухӑҫлӑхӗ унӑн пысӑк, пӗлтӗр типӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр гектартан 700 центнер илнӗ. Мускав облаҫӗнчи компани вара ҫӗрулми тирпейлес тӗлӗшпе ӗҫлет. Куравра вӑл шӑпах чипсы тума юрӑхлӑ ҫӗрулми сорчӗсемпе паллаштарать. Ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене пирӗн республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсене те уҫса пама хатӗр. Сӑмах май, Патӑрьел районӗнчи фермер ҫак предприятипе ҫыхӑну йӗркеленӗ те ӗнтӗ. Ку е вӑл ҫимӗҫе мӗнле суртран пӗҫермеллине вара поварсем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Курава килекенсене хӑналама вӗсем темӗн те пӗр хатӗрленӗ. Пӗтӗмпех ҫӗрулмирен, 100 ытла блюдо, рулетсем, чечексем, роллысем тата ыттисем те. Ытларах каллӑ сорчӗпе усӑ куратпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл сарӑ, тутлӑ. Ҫӗрулми туса илекенсен патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫме май пуррине пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев аса илтерчӗ. Паянхи кун техника туянакансен тӑкакӗсене 40% таран саплаштараҫҫӗ. Управӑшсем тӑвакансене ҫӗрулми тирпейлессипе ӗҫлекенсене те субсиди уйӑраҫҫӗ. Хальхи санкци вӑхӑтӗнче хамӑра кӑна шанмаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫавӑнпа та селекци ӗҫне, вӑрлӑх туса илессине аталантарни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри пирӗн ҫӗрулми лаптӑкӗсене ӳстересси кӑҫал. Эпир ӳстерме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ пахча ҫимӗҫне те. И кунта палӑртса хӑвармалла, паянхи кун ҫӗрулми лайӑх туса илме вӑрлӑх кирлӗ. 90% тӗрлӗ вӑрлӑх паянхи кун шел пулин те ют ҫӗршывран илсе килетпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗрин ытларах хамӑр сортсене Пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ сортсене аталантарса пырасси, ку чипсы туса илмелли ҫӗрулмине те халӗ пӗр палӑртса хӑвартӑмӑр, районировать тӑватпӑр пирӗн республикӑра туса илме пултӑр тесен те. Районировать тумасан пирӗн предприятисем патшалӑх пулӑшӑвне илеймеҫҫӗ. Ҫак курава эпир институт ЛОРХа тетпӗр эпир вӗсемпе пӗрле ирттеретпӗр. Вӗсем те паян ҫӗнӗ 21 сорт илсе килнӗ кунта. Ҫав сортсене пӑхса илетпӗр эпир. Гулливер тетпӗр ӗнтӗ, или унта Красомещеры лайӑх сортсем пур. Вӗсене те пирӗн республикӑра пӗлтӗр эпир пӗрремӗш ас лартса пӑхрӑмӑр, малашне те аталантарса пырас шухӑшсем пур. Ҫӗр ӗҫченӗсем ял хуҫалӑх техникине те пахалама пултарчӗҫ. Килӗшнине тӳрех туянма калаҫса татӑлакансем те пулчӗҫ. Техника паркне Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑх пуянлатрӗ. Удобрени, гербицид сапмалли машин ҫитес вӑхӑтра хире тухӗ. Куравра яланхи пекех ҫӗрулми вӑрлӑхӗ туянма пулать. Пилӗк предприяти тивӗҫтерет унпа. Черет пысӑк, ҫынсем урамранах тӑраҫҫӗ. Нумайӑн пулнипе шала ҫынсене ушкӑн-ушкӑн кӗртеҫҫӗ. 26 тӗрлӗ сорт сӗнеҫҫӗ республикӑра пурӑнакансене. Меллӗ пултӑр тесе ҫӗрулмине михӗсене виҫсех хунӑ. Вӑрлӑха ҫӗнетес тӗллевпе ҫынсем тӗрлӗ районпа хуларан ҫитнӗ. Королева Анна пӗлтӗр илеймерӗм, кӑҫал илсех каяс-ха тесе килтӗм. Специально килтӗмӗр вот, подружкӑпа килтӗмӗр. Паха вӑрлӑх туянас кӑмӑллисен йышӗ пысӑк пулнине кура суту-илӳ ярмӑрккине тепӗр уйӑхран каллех йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.